Kui sul ei õnnestu ise diskrimineerimist või kiusamist lõpetada, siis on sul võimalik kas pöörduda juhi poole või esitada ametlik kaebus ülikooli akadeemilisele sekretärile. Mis vahe neil pöördumistel on? Juht kuulab asjaosalised ära ning proovib leida lahendusi. Üliõpilasena peaksid pöörduma oma programmijuhi, õppekava haldava struktuuriüksuse juhi või dekaani poole. Töötajana pöördu töö vahetu korraldaja või struktuuriüksuse juhi poole, vajadusel kõrgema tasandi juhi poole. Kui juhi abiga olukord ei lahene, siis esita kaebus akadeemilisele sekretärile, kes on ülikooli juhtkonna liige. Akadeemiline sekretär menetleb kaebust kindla korra ja ajakava järgi. Akadeemiline sekretär võib kaasata erapooletu komisjoni, milles on vähemalt 3 liiget. Lõpuks vormistab akadeemiline sekretär kirjaliku otsuse. Kui mõlemale poolele sobib, võib akadeemiline sekretär kaebuse uurimise asemel otsida ka lepitust. Sellisel juhul keskendutakse lahenduse ja töörahu leidmisele. Ametlikku uurimist ei toimu, ei valmi ka kirjalikku otsust. Ükskõik millise tee valid, kõigil juhtudel on asjaosalistel kohustus hoida saadud teavet konfidentsiaalsena.